Sa headlines kan mga barata, Phase 1 kan patrabaho sa Metro Naga Sports Complex mapuuna. Naga City pilot area sa Oplan kontrabaha kang gobyerno nasyonal. 62 years old na lalaki nakamotorsiklo, gadan kamabangganin kotse sa atubangan kang Naga City People's Mall. Backrider na babae, irido. Naga College Foundation Career Guidance Week 2026 nagpapadagos. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Metro Naga Sports Complex sa Barangay Pacol, Ciudad de Naga, nagpuon ng pakarayon ang grandstand bilang parte kan Phase 1 kan patrabaho. Ang kumpletong detalye sa report ni Malvin Machado. Matapos ang Monday flag raising ceremony sa City Hall compound kasubagong aga, nagdiretso si Naga City Mayor Leno Robredo kaibahan ang ibang opisyal kang lokal na gobyerno kang Naga sa Metro Naga Sports Complex para sa unveiling kang perspective kang bagong sports complex niyaon sa Barangay Pacol, Ciudad kang Naga. Liwat na pinaghiling kang alkalde ang presenting kamugtakan kang sports complex, partikularmente ang grandstand na iyo ang enot na papakarahayon. Iniigwa subot ng tagamang fondo na 150 million pesos. January 23, 2026 ang puon kang patrabaho asin matatapos sa Enero 18 sa masunod na taon. Ang DPWH 3rd Engineering District ang maimplementar kaini. Ang target date na magpuon January 23, 2026. Ang bareta ako po naghatod na ng mga gamit digdi. Tapos ang contract completion date January 18, 2027. Tapos si winning contract cost po is 144,603,914 pesos and 84 centavos. So ang implementing agency po kani DPWH Camsur District 3. Ang Phase 2 kang patrabaho, iyo ang iba pang palibot na estruktura kang sports complex. Pinagkurihiran ni Mayor Robredo ang enot niyang anunsyo na 150 million pesos man ang pondo kaini. Alagad susog sa DPWH, 100 million pesos lang subot ang nakabugtak sa 2026 General Appropriations Act. Kung kaya, didisponerong paninda ang dagdag na 50 milyon pesos. Busuta sa second phase, mapaatupan man yan, na-correct po kita kang DPWH, ang pighagat ta kaya for the second phase, 150 million man. Sinabi ko po sa bago na 300 million ang phase 1 and phase 2. Pero sabi po ninda, ang nasa 2026 ga 100 lang, bakong 150. So mahirit po kita na maitao sa tuya si 50 pa para buo siya na 300. Para daw pa paano matapos-tapos siya. Magiging multifunction man subuot ang mga opisina sa loob kang grandstand. Alagad may pakiulay man ang alkalde sa DPWH pag-abot sa pagkonstruer kaini. The main structure shall be utilized for multiple functions, including offices for sports organizations, administrative offices, athlete accommodations, gymnasium, medical clinic, and maintenance facilities. As a design brief, ang pigpasiguro ta po sinabi ta sa DPWH na siguraduho na typhoon resilient dahil si pagbisita ta po digdig at the later part of 2023 ito pong atop digdi sa portion na ni atoklap na nahiling magkaroon nito sa pictures. Ang sabi po sa to bako tong Typhoon Christine pero ito pang nainot pa Typhoon Rolly yata kang ito po bagang bagyo yan kang pandemic katong 2020, ito si nakaraot. So ang sabi ta po sana masigurado ang atong taang duros pagdigdiyo buwelo. So panduwa para tipid sa kuryente, sabi ta sana ang design ma-maximize niya si natural light sa ventilation para minimal use kang kuryente lalo na sa mga interiors. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang Metro Naga Sports Complex sa Barangay Pacol, Ciudad de Naga ang pinagkonstruir kan taong 1997 na naging venue para sa palarong pambansa kan kaparehong taon na haman ini durante kan panahon ni depuntong alkalde Jesse Robredo. Padagos sa mga bareta, Ciudad de Naga kabali sa pilot area kan Oplan kontrabaha kan gobyerno nasyonal. Uyang sa kuyang report.
Naging bisita ta po ning Pirang Aldaw last week si Yusek Charlie Kalima kan DPWH. Para siya po ang nagdara kang Marina Barreta na ang naga saro sa I think 5 o ano na mga syudad sa bilog na Pilipinas na magiging pilot sites kang Oplan kontra Baha. Ining mga pilot sites iyo ang bubuhusan ning resources kang DPWH. Mapasalamat po kita sa City Engineers Office, sa ENRO, iyo po ang nag-iriba duman sa team from DPWH para ipahiling sa kapalan si Councilor Aris makaraig sinda pong tulo na grupo. Iyo po si nag-iba sa DPWH para po ipahiling itong mga proposed na mga nature-based solutions na yaon na po sa plano ta. Naging magayon na anunsyo ni Mayor Lani Robredo sa ginibang flag raising ceremony kasubagong aga. Ang syudad din Naga ang kabali sa matatabangan kang gobyerno nasyonal na tututukan ang problema sa pagbabaha. Kaibahan kang syudad ang Tugigaraw, Bacolod, Rojas City sa Capiz, Cebu, asin iba pang lugar sa nasyon. Ini ang inaapod na Oplan kontra Baha na pangingenota ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin mga ahensya kan gobyerno ang launching para mahiling kung ano ang kinakaipuhan kan mga nasambitan na lugar para masolusyonan ang pagbabaha. Hulita kaibahan kan Presidente ang manainlain na ahensya kan gobyerno, mas marikas na maiimplementar ang proyekto. Apara pakantabang kan mga ahensyang mabisita aro kan Department of Labor and Employment. Oplan kontra Baha. Itong Oplan kontra Baha, ang pinaka-ideya niya, gusto kang national government na magtutok sa nagkakapirang mga bahain na lugar na bubuhusan ng tabang na mamamatitulos kang tao para ipahiling ninda what is possible. So si announcement sa tuya kang DPWH ang kairibat ta Tugigaraw, Bacolod, Rojas City sa Capiz, Cebu, tapos kita. Di ko alam kung igwapang iba. Pero ang pinaka-idea, maabot si Presidente, kaibanan niya si gabos na mga agencies na pwedeng magtarabang. Bako lang DPWH, pero si example ko sa ko itong DSUD, para kung may mga kaipuan ihalion sa mga waterways, sa mga danger zones, DSUD ang maasikaso kang balyuhan. Ang example niya pa Dole, dahil itong matarabang paglinig pwedeng itupad. Pinagdetayas man ni Mayor Lani Robredo ang pwedeng gibuhon igdi sa syudad din Naga na nakafocus sa nature-based solutions aro kan paglaag ng detention ponds sa Naga. Susug sa iya, igwa naman sindang nadeterminaran na nasa 5 detention pond na pwedeng gamiton. Ang magayon dahil aligned kami na ang preference ta green infrastructure bakong gray. Ang gray kay itong pagseremento, kita from the very start, in fact, bago pa ako nagtukaw, nagsubmit na kita ng proposal sa DepDev nang gigibuon digdi gabos nature-based na solusyon sa flooding. Ang example kang nature-based, maglaag ng mga detention ponds. So igwanang na-identify na I think 4 o 5 na detention pond digdi sa Naga. Ang pinaka-konsepto kang detention pond na si pigaagihan kang tubig, iimbak mo na siya sa saronda kulang garo swimming pool na itong garo kinalot na i-release siya, gigibuan siyang mechanism na i-release siya padikit-dikit pagdikit na ang tubig. Inaasahan na magiging matrayumpo asin positibo ang kaluluwasan kang proyektong ini, partikularmente sa mga barahaon na lugar kan Naga. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na Barreta, 4 hasta 5 lugar sa syudad din Naga ang nahiling na pwedeng bugtakan ni detention pond o hararom na kalot na titipunan ng tubig para daitulos magdalihig pasiring sa barahaon na lugar. Kabali na digdi ang likodan na porsyon kan Holy Rosary Minor Seminary. Pagbugtak ning kanal sa may Sagop Creek na madalihig ang tubig pasiring sa Almeda hasta Dalipay, Milaor, paluwas sa Naga River. Igwaman subot plano sa San Felipe, Cararayan asin San Isidro area. Pigpo-propose ta din na maglaag ning sarong
garo kali na deigabos madagos sa Sagup Creek. Magkaiguanan ning bago na ang aagihan na ini sa may Almeda, paluwas sa may Dalipay na pa diretso sa Bicol River. Para ang Sagup Creek kaya pag na-overwhelm baha na kita. So para di ma-overwhelm ang Sagup Creek. Igwa pang ibang pigihiriling na lugar, igwa sa San Felipe, igwa sa Kararayan, saka igwa sa San Isidro. Itong Kararayan sa San Isidro, para tipuno niya si tubig na hali sa Yabo River. Para ang nagbababa sa Naga, dikit na. Dahil si findings, ito bagang flash flood na nangyari sa Camellia Homes. Dahil ito sa impact kang kadakulo na maray na tubig na nagbabahali sa Yabo River. So itong Kararayan San Isidro, ito ang maimba. Kung niya naghahanap pa kitang iba. Padagos sa mga bareta, Mayor Lani Robredo may gustong linawon sa anti-Apple policy kan DILG. Uyang sa kuyang report. Sa anti-Apple policy kan Department of the Interior and Local Government, pinagsusugo kaini ang gabos na lokal na gobyerno na tanggalon ang mga pangaran, retrato o ano pang may pagkakabisto kan sarong politiko sa mga proyekto kan gobyerno. Alagad, may gustong linawon si Mayor Lani Robredo sa kasuguan na ini kan DILG, partikularmente sa mga edipisyo kan gobyerno na risado subot ang political color, kung kaipuhan ining baklason asin liwat papinturahan, si isay subot ang bataong pondo sa sainda. Actually, di ko pa nakakaulay si Sir Elmer about this. Tagarupigluwas lang si memorandum kang Friday. Pero I am sure makakakuha ako memorandum from DILG. Medyo masakit ito dahil ang sugo niya removal. Ang pag-iisip ko lang, paano to mga buildings kang syudad na may political colors, kasi ang mga gastos pagpa-repaint. Sana national government ang magastos. Kasi syempre, dito man na iba sa budget for this year. So, igo kitang mga ikaklaro. Dagdag pa sa iyahapot ni Robredo yung mga building o pasilidad na may mga plaque, hulita ang malinaw lang subot. Yung si pangarad asin lalawgon kang politiko sa kaipuhan tanggalon. Alagad ngunyan, ang gigibuhan kan lokal na gobyerno kanaga na mapaluwas sinda ni memorandum sa mga opisina na sisiguraduhon na mayong matatadang mga EPAL sa government-owned projects. Tapos igwa kayang mga government facilities na mayo man pangaran pero igwang mga apod kayo garo plaque. So ikaklaro ta kasali ba siya? Kasali ba siya duman sa prohibition? Ang klaro kaya si mga pangaran, lalawgon. So klaro 'yan. Pero siguro ang gigibuhon ta today, memorandum man kita sa mga opisina na siguruhon lang ninda na mayo nang natatada na araw kayan. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Canso Reyes, Newsbreak. Sa samuyang pagbabalik, DILG Naga makundusin ng surprise inspection sa mga barangay para sa anti-Apple policy. Yan na iba pang nangingerot ng mga bareta. Tigdi lang yan sa Jaran TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow.
The battle for regional supremacy is back. 3 leagues, 6 champions, 1 city. All roads lead to Naga sa pagsasama-sama ng pinakamalalaking liga sa South Luzon. Oragon Basketball League, United Collegiate Championship League, Bicol Universities and Colleges Athletic League, the second South Luzon Invitational Basketball Tournament, Olivares College, Parañaque, UCCL Season 19 Champion, Guangming College, Tagaytay City, UCCL Season 19 Silver, Faith Colleges, Tanawan City, Batangas, UCCL Season 19 Finalist, Naga College Foundation, OBL Season 1 Champion, Amando Coffee College, Tabaco City, Albay, Cal Season 7 Champion, University of Nueva Cáceres, sa 2025 Regional Qualifier, February 6 to 8 at the UC Sports Palace, with special exhibition match between W. Sofia Basketball Team versus Oragon All-Star, live stream via GNN Naga Digital TV Channel 48.1, Oragon Sports TV, Oragon Basketball League Facebook page, and GNN TV 48 Naga YouTube channel. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Maibahan ang DILG Naga, asin ang Naga City Police Office sa paglibot sa 27 barangay kan syudad din Naga para i-monitor ang mga barangay officials kung nagsusunod sa anti-Apple policy na ipinaluwas kan DILG. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Higot na pinapautob mo niyan kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang anti-Apple policy. Inisarong pulisiya na nagsugo sa gabos na local government unit asin mga opisina kan DILG na tanggalon ang mga pangaran, litrato, logo, initials, color motif o anuman na simbolo o tagline kan mga opisyal sa mga proyektong pinondohan kan gobyerno. Ang nasabing kasuguan nakabugtak sa Memorandum Circular No. 2026-006 na ipinaluwas kan DILG. Sa syudad kang Naga, makakaibahan kan DILG ang Naga City Police Office sa paglibot sa mga barangay para hilingon kung may mga properties
building o mga bihikulo na pagsasadiri kang gobyerno alagad may pangaran kan mga barangay officials. Ang ating buting sekretary po ay nag-issue na ng DILG Memorandum Circular 2026-006. So ito po ay ang pagbabawal ng paglalagay ng mga pangalan, mga insignia, logo, or any other items na related sa ating mga elected and appointed officials. So ang memorandum na po ito ay officially i-disseminate natin sa mga barangay officials at sa ating city officials. Una, for their information and reference, and pangalawa po, for their compliance. So, mag-iikot po tayo, no? So, siguro we will be requesting the presence and assistance of the Naga City Police Office sa pag-ikot sa mga barangays so that we will check kung may mga properties, may mga buildings or sasakyan na may mga pangalan ng ating mga barangay officials. And we will require them na tanggalin ang lahat ng ito. Kung may mahiling man ang DILG tulos kaining ipapatanggal sa mga barangay officials. Sigon kay DILG City Local Government Operations Officer 6, Elmer Villanueva, dahil ipapaisi sa 27 barangay kung noarin mabisita ang DILG para sa sarong surprise inspection. Well, ang directive sa atin ay immediate. So, kaya nga po, after this activity, ay isusunod na natin yung anti-EPAL drive natin. Pero hindi tayo mag-a-announce kung saan tayo pupunta. Surprise ito. Mientras tanto, kung may mamonitor ang DILG na nagbalgar sa anti-EPAL policy, re-required kang opisina na mag-comply muna ang nasabing opisyal sa laog ni Saro hasta 2 aldaw. Alagad kung dahi ni magsunod, kasong administratibo ang kakampangon kan opisyal. Pag mayroon tayong mga monitor na may violation, we will i-require muna natin na mag-comply. So bibigyan natin, for example, mabilis lang naman yan, 1 day, 2 days, and then we will check again kung hindi po ay pwede po silang humarap sa kasong administratibo. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Pinaglinaw ni Naga City Local Government Operations Officer 6, Elmer Villanueva, na bakulang mga barangay sa syudad kan Naga ang re-reparuhon kan DILG, kundi maging ang gabos na properties kan City Government Unit. Pangapoda ni Villanueva sa mga elected officials kan LGU Naga, asin mga opisyal kan barangay, na magsunod sa nasa direktiba kan DILG, hulita igwanan ning legal na basihan ang nasabing anti-EPAL policy. Bakulang po sa barangays, pati sa satuyang city government properties. And as I understand po, si Mayor Lenny Robredo, nag-start na po siya kaini. In fact, yung mga business permits po na pig-issue niya, mayo na pong picture. Nangangapunan kita sa satuyang mga elected, appointed officials kang city government and barangay officials na magsunod digdi sa direktiba kang DILG. May mga legal na basihan na po ini and inipig-reiterate lang kang satuyang secretary para po sa immediate implementation down to the barangay level. So, ipapasunod na po kung ano man ang provision kaining memorandum circular ta, and we will vigilantly monitor compliance. Matapos ang haros sarong bulan na higot na pagtarabangan kan mga personahe kan Naga City Police Station 2 para resolberan ang kaso kan panggagadan sa magtugang na Divina Gracia na taga San Fernando, Camarines Sur. Naisaangat na sa korte kan January 21 in hapon ang nasabing kaso. Susog kay Police Major Ray Alvarez, mismong ang ina kan mga biktima ang nakapag-subscribe kan affidavit tanganing opisyal nang makonsider na close na ang nasabing kaso. Pagtarabangan po kang mga personnel kang Station 2, ang satoy investigador, and nakipag-communicate kami duman sa contact duman sa sarong kagawa duman sa Barangay Dinda, napakiulayan ta na po na maipile na ang kaso regarding duman sa double murder case sa Divina Gracia. And magayon po naging action mi duman na kinaulay misinda na sundoon misinda sa sarong lugar naman sa San Fernando para ma-assist pasiring naman sa Fiscal's Office. And January 21 na hapon na naipalmi na po ang kaso duman sa double murder. Si pamilya kang biktima, yung ano ito si ina na final na nakapag-subscribe katong affidavit niya,
Kaya na-close na dire-diretso yung kaso duman sa Dividelas. Sa iba pang police report, inilatag ni Police Captain Rick Rehinales ang mga naging major accomplishment kang Kamaligan Municipal Police Station sa loob kan bulan ng Enero. Sa saidang record, sarong anti-illegal drug buy-bust operation ang saidang nagibo, asin tulong individual na may warrant of arrest ang nadakop kan hepatura. Mantang kasubago, dinakop kan PNP Kamaligan ang sarong lalaking may kasong carnapping matapos magluwas ang warrant of arrest kaini makalihis ang sarong taon. Patunay subuot na daing nagpapabaya ang hepatura kan Kamaligan, sabi ni Police Captain Rehinales. Bali po, sa to yung mga major accomplishment na ginibulig di sa banwa ni Kamaligan, nagkandak po kita ng drug buy bust operation. Positive po siya sa to yung lakaw, sarong suspitsado na lalaki na sa to yung nadakop. Tapos po iba po kita ng warrant of arrest na serve ang kaso po kani. Si Saro po, ang kaso ng 7610. Si Saro man po, qualified theft, iga po kitang nadakop. Bali, si Saro po, niya ng other wanted na po ito. So bali po, sarong bypass, may tulo po kitang warrant of arrest. Then, ngunya naman pong Pebrero, may Saro naman kitang pigpreparan na mga accomplishment. So far po, dahil man po nagpapabayaan sa tuyang hepatura kang Kamaligan na i-accomplish ini pong mga sa tuyang trabaho. Ngunyan pong February, iwan na po kita ng accomplishment, ini po yung carnapping po ang sa tuyang nadakop. Ini po may warrant of arrest. Kakadakop na lang po. Bali po ini po igwa ng piyansa na magkakanigo na 300,000. So, ini po dakula pong accomplishment lang kang banwa ni Kamaligan, bako lang po ng banwa ni Kamaligan sa buong Bicol region po. Sarong lalaki na ning akusado na sinaging complainant po, kabarangay niya man lang po, digdi sa sarong barangay, digdi sa banwa ni Kamaligan. So, nagluwas na po sa iyang warrant of arrest sa pagkuha po kang motor. So ini po nasa anti-kidnapping law. Bali po ini pong nangyari po ini last year pa po na nangyari digdi. Ini po na recover ta si motor, duman na po sa parting Sipokot. So na-file ta po si kaso. So dahil lang po siya naglaog duman sa inapod tang inquest. Kaya ini po regular filing task, kaya ngunyan lang po naibaba sa iyang warrant of arrest. Sa iba pang police report, sa Bicol Medical Center na pinagbawian ng buhay, mientras na pinagbubulong ang 62 anyos na lalaki na taga-Anayan, Pili, Camarines Sur matapos maimbwelto sa road crash kan nakalihis na petsa 1 kan presenteng bulan sa Atubangan, Canaga City People's Mall. Susog sa report, nakamotorsiklo subot ang biktima, kaibahan ang backrider na 52 years old, halis sa parte kan Barangay Tabuco kan mabanggaan ini, halis sa likod kan sarong pulang Mika Toyota Corolla na pinagmamaneho kan sarong 34 years old na babae na taga Iligan City, Lanao del Norte, nahali man sa kaparehong direksyon kan motorsiklo. Ang driver kan motorsiklo asin backrider kaini ang parehong nagkaturumbas sa tinampo asin nagsapo nin tama sa manlailain na parte kan sa inang lawas. Alagad, ang driver ang binawian nin buhay. Sa iba pang bareta, liwat na pinagibungon niya na aldaw ang drug test sa mga personahe kan Camarines Sur Police Provincial Office sa direktiba ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr. sa Payakan Provincial Forensic Unit Camarines Sur. Parte man subot ini kan internal cleansing sa mga organisasyon kan PNP. Ang mga municipal police station sa Camarines Sur ang nakapagkondusir naman in random drug test asin naghahalat na sa nakan resulta. Ang siisay man na magbalga sa mga nag-i-exister na patakaran kan PNP ang maatubang subot sa investigasyon asin administratibong proseso. Career Guidance 2026 Canaga College Foundation nagpapadagos. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo.
Kada taon, ang Naga College Foundation Guidance and Testing Center katuwang ang mga faculty as in iba pang organizers pirming nagkukondusir ning Career Guidance Week. Iniba ko lang para i-showcase ang bado as in career attires kan mga estudyante alagad i-orient as in tawan ng magkanigong impormasyon, kaaraman as in preparasyon ang kada estudyante as in magurang para tabangan na makahamaning desisyon kan sa indang pipili una kurso para da isinda magbasol sa huri. Kan January 19 to 23, ang grade school students ang eno to nagpartisipar sa Grade School Career Suit Day. Nagpatirbayan sa creativity kan pagpapagayon kan suit ang mga kabali sa event. Igwang nag-chili suit, fireman, piloto, doktor, nurse, engineer, police, teacher as in kadakol pang iba na ikinaugmaman kan mga proud parents. Ang Career Guidance Week 2026 dahil lang natapos sa grade school. Huli taparte man kan event ang junior as in senior high school. Digdi pinag-discuss ang manungod sa strand sa senior high school as in mga kurso sa kolehiyo. Kabali man ang scholarship programs na pinag-o-offer sa laog as in luwaskan institusyon. Sindaman pinagtawan tsansa na i-share ang natatagong skills as in talento na pwedeng makatabang sa pagpili ng strand as in kurso. So I feel like this event was very helpful for students like me, especially grade 12 students who are unsure as I am. One thing that I learned is that there's so many options for college, and all of those options lead you to a brighter future. So I think it's important that you think carefully, as you don't really want to rush it because we still have time. So to the organizers, I would like to thank them for their effort in recognizing that not every student is sure about their future. So, ang team pala namin is Farm Dreams to Direction, building pathways for future success. So, through with this team, so ayan, mabibigyan natin ng guide yung students. Ano ba yung kukunin nilang courses available in Naga College Foundation. And also, part pa ng program dito is orient sila kung ano yung mga scholarship here in institution. Kan January 31, naimbitaran ang mga magurang kan grade 12 students na maging partisipante kan event. As in sa maabot na February 7, mapadagos ang programa kung saan ang parents kan grade 10 students ang magiging partisipante. Para sa GNN TV48 Naga, Kenneth Almundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa ang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang sumuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida Bicolano. Ako po si Kristen Reyes, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. The second South Luzon Invitational Basketball Tournament, powered by PLDT, with special exhibition game between WB Sofia and Aragon All-Stars, February 6 to 8 at the UNC Sports Palace. Presented by Sundays Hotel, Concepcion Pequeña, Naga City, Lemon Residences, Magsaysay Avenue, Naga City, Papatantan Apertel, Diversion Road, Naga City, Summit Sports Hub and Private Resort San Vicente Canatman, Camarines Sur, Gold Trans BTS, Naga College Foundation, Summit Hotels and Resort, Go Hotels, Jag Sportswear, DLB Printing Services, AAT Ads, Jazz Tire Master, Midnight Naga, Tigers Cafe, Claypot Cafe, Camser Eye Center, Glass House Beach Resort, Karanan Pasacao, Camarines Sur, Safe Side Transport, 101 Mall, Lotus Blue Hotel, Nelabahan Laundry Shop, and 3N Bakery. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest. Let's light it.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today. Ano, morag ka?